hondala gorí mare de yián. Zendala Mog bagi ARSA r guñit golile nili no fare de yián ítara sine. Lekin ARSA ye Mog bagir guñit golile yó nili zai fare. Mari bade hozzon bái cóhid óde, hozzon bái gáyel óde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat ulama ikram, granor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú hóbor loire cumar óilam. Allah taala añára beggúnore sóiyi boktore sóiyi zagat mare estemal goríbilla toufik dók. Amin. Mar hazrat ól, aijja añí onorare fúille cúrut mare cúru gorí indi Middle East or kessú aguti hóbor. Middle East ot mare ehón Donald Trump e Gazat mare asé de ítarare Gaza háli gorí oinno decót zabi goilla buli ore hókum gorí diyé. Lekin Gazat mare asé de civilians igín zabillai toiyar nái. Ítara hoódde ki añárar zagattí añára honó mikká no zaiyum. Gaza añárar, añára Gazar. Mar hazrat ól, mor koum ól. Yar forettí dusara hotá, Donald Trump or zibá niki zamai asé, zamai yar age onorare hoiyí de kiyal táibo, íte óilde businessman, íte óilde uggwá tejar, ítar nozor Gazat mare foijjé. Kiyólla zamaiye hókum goijjé hoilé, zi diyé hoilé. Toi yián attí lager, yián mare añí gór bari banaiyum, tourist ókkol aibó, yián mare fucá hama fariyum, yián real estate or system loi añí sola fariyum. Lekin yián tarar hóf. Israelottú zeddúr no lager Gaza, yíattú boro bec hattí lager, Americanottú lager. Lekin Allah pakor cahat ekkán, bondar cahat ekkán. Allah ziyán saá, yián óibo de mar báin ól, onora añára saide yián hargis no óibo. Há, onora añára saide yián loi Allah saá de yián loi mil há de óibo de. Toi ehón Israelor torfótti prai 15 mac foijjonto musolsol lorai gorí, fura 100-150 billion tiañr hóroca gorí, ki hásil gorí faijjé? Na uggwá hostage hásil gorí faijjé, na uggwá Hamas hásil gorí faijjé, na Hamasore hótom gorí faijjé, na Gazare hótom gorí faijjé. Zin niki lorai óiye, ín to bombari loiyóre, hawa loiyóre bombari goijjé de. Zin niki ground or lorai asé, zobini jong zibá asé, ibát mare 11,000 edde 15,000 foijjonto Israelor IDF duniyattú furai giyé goi. Beci boro rokom mar báin ól luksan óiye de ítarattú. Ítara cupar de. Héçe bútore mental out service ói giyé de, demage ham no gorer de híndala nái hoilé dua 1000-1500 asé. Nizor gusto nize hor mare, nizore nize control gorí no fare. Toi ín kiyólla sirif zobini jongot mare óiye de, ze dugun maijjé hawai jong goijjé de. Lekin zobin ekkán kobza goitté hawai jongot mare kobza gorí no fare. Zobin kobza goitté mone hoilé zobini jongot mare fare de. Mar báin ól, Arkanor zobinore Bormar hókumote di félaiye, hawar ware ki gore de, mare de. Toi Arkanor zobin yián Bormattú loito mone hoó de óile Bormare ki goran foribo? Bormattú zobini jong loran foribo. Toi zobini jong loribilla Bormattú ehón sainik homi giyé goi. Rangunor mare maila fain dóre de ehón abbar lease lor. Arkanor mare to almost fottí din lowat asé lease. Héndala ziyólor bútorottú dó héndala mane ki saza furai de, ínore nile bade ki gorer? Military mare join gorabar. Ar kiyottí ziyá aró 4 bosór, 5 bosór asé, 10 bosór asé, ítarare hoó de ki torare maf gorí dim, tora hátiyar tul. Zobini jongot mare zaga kobza gorí fare de. Zin Mog bagir hátot mare foóñsi giyé goi, military ttú loito mone hoó de óile ki goran foribo? Noóile military loire Mog bagi loi dubara goi zagan foribo, noóile military ttú zobini jong loran foribo. Zobin wapes loito mone hoile zobini jongot mare loi fare de. Hawai, indala samandari, fani, indala boiyaror inot mare loi no fare. Israele zedún attack goijjé, in beggún kengoriyore goijjé, hawa loiyore goijjé. Yián óile Israele kobza gorí no fare. Kiyólla Israelore lagatar tank óite, ítarar mane ki group ókkol óite, brigades ókkolor group ókkol óite, indala 20 zoinna, 12 zoinna, 15 zoinna, 6-7 házar maron hoó de igín mar báin ól mamuli hotá nái. Héçe bútore Kiyór hát giyói, kiyór théng giyói, kiyór zindigi guñça hótom ói giyói. Héndilla 11,000 edde 12,000 foijjonto tará news ot mare dahádde aró bec morba enol. Kiyólla Hamase zedún maijje hár video re ki goijje? Twitter ot mare release goijje. Yián hoito mone hoódde Israele aziya fura kuwot hóroca gorí baade yó ki gorí no fare? Hamasore hótom gorí no fare, na hostage ore usul gorí faijje, no fare. En mamuli hotá niki mor báinol? Israel zúki zon goi Hamasor muúnti, itará zodi ekzon eri de dóile uitarattú 40 zon eri dom forer hoile onora mamuli hotá buzón niki? En bafe de hotá, en Allar modot noóile har modot? Allah pake muminor sáte modot goríbo de yián Allah pake Kuranot wada goijje de. Hók, hók gán, hókor uore tori tak tui. Tui tok hók, har halotor mare hókor uore tak. Ziyán amar Allah wada, Allah modot goríbo de yián. Te aziya Hamas hoódde guruf ibá Allar uore tawakkol gorí, aziya lorai ibá, aziya 15 macor lorai no ibá. Maramari ibá 15 mac hoódde no ibá, maramari ibá hoódde aziya takriban 70-80 bosór foijjonto mor hozorot. Tarfore tará fissá hótoiya no. Har halotot mare difa gorer, har halotot mare mu báñgiyore juab der. Mor báiyainol, aziya zodi só musolmanor kuwot, muminor kuwot, onora báfi só. Fura sát donor fore yó Israelore ki gorí faijje? Ekkán bal hári faijje? No fare. Hánna sun zúki giyói buli táijje no onora. Mar beci zehón har bordac gorí no fari, ceasefire goijje. Yar abar zodi Gazar maincóre hoódde Donald Trump e tura háli gorí de, tinnán dece loibilla buli toiyar óiye, héndilla Morocco asé, héndilla mane ki Somalia asé, arekkán zaga asé, Poland ne ki, tinnán zagat mare loibilla buli ore toiyar óiye. Kiyólla itarare lodde óile American ottú boro rokom faibo. Somalia hoódde yián ekkán gorib dec. Toi e goda háliya héndilla Ireland ar de Spain ore hoiye tura losá na, tura beci mator Filistin okkolor lai. Añára ki tuli ni tarar zobin yián. Tarfore UN ot mari yó de Filistinor ziba niki giya asé. Ibá yó de ki hoiye? Hoódde Filistin hoódde Gazar, Gaza ziyán asé zobin, yián itarar zobinor malik óiye de tara. Mor báiyainol, yián hono rastat fori táke de cis no, yián honikka hono loi no faribo yiánore. Ziyánolla zan edde mal diye de, ín óiye de sirif Gazar edde Filistinor mozlum okkole diye de. Ehónor boktot mare aziya Arob okkole hóñc óiye. Kiyólla, agar zodi Gazar edde Filistin zodi loi félaiye de óile, West Bank ore zodi loi félaiye de óile, musolmanor uore hátot faní aibo de yián hádis loiyore mil háibo mor báiyainol. Kiyólla aijjó tarikot mare aijjó héndilla eggúa hukmoran no uçe, kiyamotor agoti eggúa strongly musolmanor hukmoran uçibo. Toi íba ottunot uçibo, ziín niki beggún hótom ói zaibogói. Toi anyway, hotá ki buzáito samodde mor báiyainol, zaga yiánolla kurbani diye de, kún diye de, zan diye de, mal diye de, masum óite, buro óite, izzot, beggún mane ki Gazar edde Filistinor mozlum okkol. Héndilla zobordosti gorí ore West Bank ot mari yó 25,000 manúic gór háli gorí don foijje. Zobordosti zulum okkol gorer tara. Ek torofot mare ceasefire goijje, ar ek torofot mare Gaza, mane ki West Bank ot mare aiyóre zulum okkol gorer. Hono halotot mare itara zobin eri no dibo. Itarare só mor báiyainol, añárar Rohingya hoiyóre dawa gorí de mor báiyainol, hono ekkán betoiyarir sáte adiya só, itarare hodiya wotonor muhabbot, itarare hode difa goreiya mor báiyainol, hókkolla lore de, ducmonore kengori maijje fura super power estemal goronor fore yó faijje ne? No fare. Kiyólla itarar sát Allah pak asé, yián buzáito saidde onorare, mor hozorot ol. Héndilla Jordan, Egypt, adiya tarare Americane hátiyar diyún, yián diyún hoiyóre tarare biraito sar, gola loibilla. Lekin uitara gola loibilla ready ói faribo de, itara hono halotot mare no zaibo. Toi no zaile, yián to abbar loito mone hoile ki goron foribo? Israelotti abbar force toiyar goron no foribo. Ya ziba noiya Galandor zagat mare aro zon aiccé, ziba niki noiya defence minister asé. Íte hoódde ki, añáratte abbar training don foribo, army okkolore wapes foóñsaibilla. Israelor bútore no gole de training, mane army no gole dar gode beci beci asé Israelor bútore. Kiyólla itara sine Gazat golile wapes ai no fare de yián. Hondilla gorí mare de yián. Zendilla Mog bagi ARSA-r guñit golile nili no fare de yián itara sine. Lekin ARSA ye Mog bagir guñit golile yó nili zai fare. Mari bade hozzon bái cóhid óde, hozzon bái gail óde. Héndilla ehón abbar hoódde ki manúic toiyar gor, IDF toiyar gor, toiyar gorí bade. Kiyólla zobin yián lager hoódde óile zodi hámaka mariyóre lom foribo, itara ki sai táibo ne? Edún zan di faijje 40-50 házar foijjonto, lak der lak foijjonto manúic gail óiye. Tara sai tákibo niki, hánna sundi félaibo niki? Hánna sundi félaite pura 70-80 bosór foijjonto tara aziya zaga yián mare edún zan dito ne mor báiyainol. Itara no añárar nani no añárare marer hoile mottor daigi añára Bangladecot mare. Thíyaiyóre wapes bodol loibilla kucíc no gorí nizor zaga zobinore sibi dóriyóre. Itara héndilla no, itara hono halotot mare no sa. Nizor zan di félaibo de, Allah Allah buli tara kurbani di félaibo de mor báiyainol. Hodún nojowan okkol cóhid ói giyé, onora hoi faron. Sirif dinor hátire, Al Aqsa mosjidor hátire, mor báiyainol. Anyway, héndilla ehón Donald Trump e hoódde ki, zaga yián lom foribo dubara, itarare inti nila di félan foribo. Yián bekar ói giyé goi zaga yián. Yián mare tara business goríbilla zehón nozor diye, Ítalla Netanyahu zaiyóre Amerikanot foóñse goi, ehón tar loiyóre bála goríyore hotá soler, ziínor mare tingula ókkol de din hon Netanyahu ye. Toi kiyólla Amerikanot mare zedún mane ki giya asé, hukmaran ókkol asé, héçe bútore beci issá, more than percent óiye de Yahudi. Toi Yahudire Yahudiye zodi modot no goille, ar uggwá zate modot goribo né? Añárar koumor bútore asé de gin, koumore koume modot no gore de yián, Rohingyare Rohingyaye di no fare de yián, Rohingyar bútore asé de. In itarar bútore nai. Ducmon borabor hadafot mare táke. Lekin añára jonnotor malik buli hoi, Allar banda buli hoi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot buli hoi, lekin inor amol añárar bútore ekkán do fana za. Te mare bena aziya ducmon kafer mucrik ókkol aziya hondilla silo muso, hondilla suluk gori era ham gore. Te ehón zobin zodi loito mone hoó de óile ítaratte ki goram foribo iya? Hé? Ítaratte wapes zobine jong goram foribo. Te foilla 15,000 de 11,000 zodi mori giyé de óile, hodún mane ki taba ói giyé de óile, Israilor fucá óite, economic óite, saf gori dóngco ói giyé de óile, Israilor product duniyar hono zagat mara no soler, kiyólla ítara seyong bon ói giyé goi. Hé, za kuccu tarar mane ki, giya ókkol asé, barar decor mare businessman ókkol asé, inor taupe goronor zoriya, endilla Los Angeles ottú zedún fucá ókkol tarare modot goijjé, aziya tarar sáte ki mamala goijjé. Lekin fura Allah pake itarare furasta modot gorar harare Hamas edde Gazare mor beno. Fura itarar irada óiye de saf gori hótom gori felan, itarare mojbur gori itara don gori. Lekin itarar ziyan cahat asé yián Allah pakor cahator opposite ói giyé. Te ehón filhal Donald Trump e italla zin niki Joe Biden or woktot mare hátiyar ókkol ban gori diye, hátiyar gin ehón ki gori di fele, approve gori di fele ehóne Donald Trump e. Uggwá uggwá hátiyar in mare de óile guñça ekkán bosti toba ói zaibo, zobin foijjonto uddá tottaraibo. Héndilla hátiyar ókkol Israilore mor bainol sob gori diye, gosa di fele. Te buza za de ki zobinor jong zodi agar zodi abbar zodi morito mone hoó de óile Israilor IDF ókkolottú abbar goribo de. Lekin itara zin niki foilla giye ar wapes no óibo Israilor Gazar bútore, itara hoi fare hondilla mare de yián Hamas. Mor hazrat ol. Te filhal in óiye de mor hazrat ol, Middle East or halot, Saudi Arab óite héndilla mane ki zedún Islamic mulluk ókkol asé beggúne Filistinore zodi, Filistinor zaga zodi ekrar zodi no gore de óile, hono halotot mare itara Israil loi ki no goribo, lenden no goribo. Mor báiyain. Te ehón Siriyat mariyo, Lebanonor border or side ot mare, Siriyar army edde Lebanonor army loi dora mora firing ókkol cúru gore. Zin niki duiyan boro boro zaga asé, Alexander hoó de ekkán zaga, ar ekkán óiye de Golan Height, e duiyan zaga Siriyar bútore beci main zaga, ekkán óiye de Alexander ziyan asé, yián óiye de Turkir hátot mare, ar ekkán ziyan niki Golan Height asé, yián óiye de Israilor hátot mare. Te onora buza zar, ite duni mikkattú violence goriyore solar hone Jolani. Te kiyólla mor báiyain ol, Allah pake zalim ókkolore muka dibo, lekin zalim ókkolore woktor uore Allah pake dóri aibo. Dóri aibo de woktor mare Allah pake boc no goribo. Te filhal Lebanonot mariyo, kuccu kuccu zagat mare Israile air strike ókkol gorer, ze zaga ókkolot mare ki goijje, mor báiyain ol ceasefire lagu goronor foreyo ulongon gorer. Lekin Lebanon sorkarore ehón filhal Amerikane clearly hoi diye, agar Hezbollahre zodi tui zodi dubara zodi zaga dot, tore añára pabandi ókkol beci gori lagaiyum. Héndilla Siriyat mare ziba niki port asé, Tambosek ziba asé, yiánot mare yar agotte Russia iba kobza goitto de, Russia iba transfer goitto de gas tel ókkol. Ehón yiánore France or torfottú control gori félaiye Jolanir hátot. Te ei Middle East ot mariyo beca beci mamala ókkol soler mor báiyain ol. Te Allah taala Ramzan aibar agotte agotte Allah pake fura duniyare aman loiyore bodoli dok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beca rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.